Mwe bena Copperbelt, mwe bena Ndola mwaculeni. Nga kuli abalecula muno mu Zambia. Bena Ndola. Ni mu Ndola. Ukukabuya first straight. Kale kale Ndola yali Ndola. Ulya mwaletinya abantu ati witubelesha twafuma ku Ndola ifwe. Nombe Ndola liluba walya. Icho fi. Efwaya Mungu mfuishe wino sana. Bantu balanda chumwana mufundaliza. Kanshi ine nisekeseke na kupandila. Sekeseke na kupandila. Sekeseke na kupandila. Sekeseke na kupandila. Sekeseke na kupandila. Na chimyeba atululumbi lwa mulanda. Pakwakana obungana nokufyala. Pantu ichikwanka. Imwebo mulechula. Elo mucheli okufina. Mwachuleni mwe bena Ndola. Nomba balanda okutila. Balanda okutila. Uwamano asambilila kunshi. Uwamano asambilila kufye echipuba bachichita. Mwe bena Ndola. Namwishiba amafya mulepitamo mwilatwala omusamwe imwe. Mwilatwala omusamwe. Ilelo nga mwaya mu General Hospital mu Ndola. Tamuli imiti. Mu Ndola tamuli imiti. Abantu bafuma kukwasama, bafuma kumansa, babashita refer. Ku Central Hospital kulya, Masa General Hospital, oh, abaita mu Ndola, Ndola Teaching Hospital. Nomba mu Ndola tamuli imiti. Twalaya kwi. Ubu buteko bwaikala umwaka 1 year 9 months imiti tabashita. Nga twalandapo watu wakontola makumbo musana. Nomba tulefwa tubeba UPND. Awo beina babatina. Muno muchalo bakaunda bakwata omwenso mwetungulushi. Muno muchalo bakapwepwa bakwata omwenso. Muno muchalo ba Mary Fulano abakwata omwenso. Ba Betty Chilunga abakwata omwenso. Grace Zulu. Nobuntungwa nga twapokele. Bapoka obuntungwa obukwali abatwele emitwe yabo ku mpolopolo. Kubasungu. Chawama munda se. Abana bashale bamalako obuntungwa. Nomba mwebo mumfu efetia gasi apatu mo kanani. Mwamule mtauka. Umwenso. Mweba kundola umwenso ni mfwa. Pachipeleleza. Lesa tapera mu minwe. Balo balela ndabale bepo kufikulusa kokuyo kala batalingire bantu kala batalakula bantu kala ba ineshilingire. Chibele chibeshaka chetu. Kanshi ninshi nishabalinga bamoneka shani. Pantu kwena te musalula. Kabili te lufyengo. Kwena nga mwanjiminika apa naiminina ine. Elo mwabaleta na bali abene apa. Ulingile nani? So mubebe ati nga ni 2026 lulya lusapato lwa bukateka tuleilingamo no kulinga lulelinga. Ni kuno kundola mwasalile nafumine namba 3 na kabili namba 3 nomba namba shani abalanda ati namba 1 imine niko nimoni. Naibipa iminine niko nimona simbo njimone. Natotela natotela kwainga bekaleko ba MCC nacheva ati ba MCC bekaleko namwashiro MCC mwaikala yo chili fekale mwentungulushi mu 1991 ichafunishe bakaunda mu maka ninshi bunga balanda ati akabomba kabiye nombelelo obunga nabudula namataba yenu tumfwane tumfwane batwebele elo baleisa elo baleputula obwakuputula abakalamba bandi ba HH balemukaula obwakumukaula balandile okutila benanga baisa umutengo wa bunga ukabwela panshi kusho umutengo walibwela. Batwebele okutila benanga baisa saladi ikachipa saladi yalichipa balitwebele benanga baisa fertilizer ikachipa nga shiyandi. Nomba ndefo okubeba lelo abanandi abali mu UPND pantu balatima okulanda tiyo kala balanda fye tapela amasolution ine chibele chibechekacheka inenga ndelanda na masolution ndapela nicho fye balya ni bachumbu munshololwa nga mulefayo kubwesha umutengo wa bunga solution yaliba very easy. Wesheni umutengo wa fertilizer. Fertilizer fenga yabwela panshi chilepilibula okutila shibulimi elo akalalima amataba yakwe umufundo nauchipa elopo umufundo nauchipa nangu ba government bamushita pali 200 kwacha takailishanye pantu indalama aposele mukulima teshingi nabafundumana balunda kutila yo shibulimi twalamupela 280 kwacha per 50 kg kilogram bag of maize twatotela nombe chinkanichi buli obufuba bepera ati obunga bukabwera kuli 50 kwacha tabwakabwere nga bukabwera shani nomba ndefo okuipusha pantu ba president balelemba pa board mwaipusha ife balembe magrafu yabo filya nga twalanda pa magrafu atiwekere ku sukulu tuli bengi fo balawekera ku sukulu ba president bali abapatiri mulebelesha elo ba president abapatiri tebakubelesha ine nalefo okuba omupatiri. Mwalishiba ifyo? Teti mule ifyo ndemulekatela fyo kumpatili. Ine nalefwa ukuba umupatili nga kwaliba abasambilila bapatili bakwa Lesa aba mu Katolika muno. Bana bapatili inapwile imyaka 6 mu seminary. Ninshi nshilapoka na bupatilisho, ndife ubutali, nisho nafika hafu. Ubupatilisho ni 10 years, ni 12 years, nga ma Jesuits ni 15 years. Elo bali ama Franciscans nga ba Father Salangeta bena ni 10 years mpaka upatile. Iwe wapwile 3 years nangu 4 years wapoka degree yobe. No nga twala omulomo kuli Father Salangeta wapwile 10 years. Elo belalanda ati iyo Father Salangeta te Katolika, Bishop Ali Kibanda anishite Catholic Church yonse. Ni mwe mulanda ati mutuka mfumu katuka imo iyo. Nga kuti watuka mfumu imo ni shinei noita umwene kuti waituka. Sopo bali tuka Ali Kibanda nishina Bishop Kisanga bali mutuka, nishina Bishop Piri muno bali mutuka, nishina Bishop President bali mutuka, Bishop Kalumba ku Livingstone bali mutuka. So bali ana abatuka Catholic Church yonse na Pope wine. She, she muneni bane? She muneni? Mweba mona mkwate omwenso iyo nga twalandapo limbi pantu usholo baletuka abapatili mama baletuka abapatili abene fye ati umwaiche alilimine, umwaiche alilimine bamulowa abeni luli afye asombola abika na kukutala elo banalume abachonene bamoneka n'omwana omulwere n'abasenda waishiba ati wapokelela wewo. So bali abayama nifilya fine kuti balanda okutila useless day of prayer kuti mwaeba 18th day ubushiku bwa kushinshimuna Lesa, ubushiku bwa kuichefya, nangu tamusumine mu muntu uchilandile ushefe alandile nafilolamo ati okay 18th day ife buno oyo ungeba ati useless day. Mwema Christians ala muleisuka fimo, muleisuka mukesuka lilali lwenu nena alanda ati wewe uli na mano wilule pinde tatwikele bwino mu kyalo kyesu kya Zambia. Elo mwewe alaba mu butungulushi muchefyeko omwenso mutina nechinshingwa chenu muletina okumikako okuya mu maseuzi muletina atuwakana okwela atishani mayo kana mwashitenshi mwalipama ifashalanda banani abachimina pa pachipili.